Hola, hola mis hermosuras, ¿cómo están? Yo estoy súper bien, no sé cómo están ustedes, pero yo hoy voy a hacer slime como viendo aquí abajito. Bueno, pues todavía no tengo ningún ingrediente por aquí en mi cama, ¿ya? Porque los voy a agarrar apenas. Vamos a agarrar. Primer ingrediente que vamos a necesitar, un bol. Sí. Es un bol que... Pero antes escuchando un bol porque mi sobrinita. Aquí tengo este bol. Siguiente, una cuchara, palito, marcador, lápiz, todo lo que ustedes necesiten. Yo aquí en este caso, para remover, tengo estos dos, que son marcadores. Yo voy a utilizar el azul. Sí, el azul. Y ahora el pegamento. Yo utilizaré, déjenme acomodar un poquito la cámara bien. No importa que no me vean a mí. Para pegamento tengo blanco y transparente. Voy a utilizar transparente. Ya llevo tiempo que no utilizo. Y voy a utilizar pintura azul. ¿Sí? Ya tengo por aquí pintura, el palito, pegamento y el bol. Ahora brillitos, no sé yo. Tengo varios. Y pues voy a agarrar este bote y voy a escoger de aquí. Tengo estas. Dejen en los comentarios cuál quieren que les lleve. Pues yo digo que quieren los dos, ¿no? Y estas bolitas. Y una gomina. Y lo más importante, un bol donde guardar. Yo tengo tiene tapadera. Aquí voy a utilizar ese yo. Necesitamos el detergente, es muy importante eso porque sin detergente no se nos hace nada. A eso, Borat, Ace o Ariel. Ariel. Yo diría que la Ariel. No lo utilizado en ningún video, así que la Ariel. Les quiero decir que yo es aquí el Ariel. Y lo vamos a hacer. Y lo más importante, agua. Así que ahorita voy por el agua. Ya llegué, aquí tengo el agua. Y el detergente está en el suelito. Y ahora vamos a comenzar haciendo el slime. Sacando todo esto. Y lo primero que vamos a necesitar es el pegamento, la cola esta, la cola transparente. Verdad que está muy difícil de sacar. Con ese ya lo eché bastante. Todo lo que le he echado bastante. Y ahora le echo un poquito de agua. No mucho. Oh, vean, agarré azul y azul. Estoy echando agua. Cada vez le voy echando un poco más, pero no se me usan tantos grumitos. Tienen que revolverlo muy, pero muy bien. Vamos a echar un poco más de agua.
Ya lo tengo aquí revuelto. De lo que se le hicieron grumitos. Bueno, pues ahora le vamos a echar colorante en la pintura. Colorante, como le digan en su país. No voy a pasar aquí. No voy a pasar que se hace la ruina del total. Vean. Y se distingue cuál es el mundo de ese mundo. Ahora que le echamos. Es verdecito. No le hemos echado mucho. Vamos a echar. No, ¿cómo se llaman esas? No me acuerdo cómo se llaman. Si ustedes se acuerdan, dejen en los comentarios. Vamos a echar estas. Que son de este color oro. Creo que estoy echando muchísimas. Pero pues ya la vamos a revolver. Vean que no. Pues, tenía esta cucharita. No recuerdo con esta le voy a poder echar agua, pero la verdad que sí sale muy poquita. Tengo un papelito. Este sí está mejor. Y ahora le vamos a echar estas bolitas. No, como tiene. Vamos a tener que trazar por aquí. Ay, no se hizo bien. Y tipo la cucharita. Aquí tengo esas tijeras. Que no se me trazó bien. Del tamaño de la cucharita. Ahí está. Así. Debe ser un poco más grandecito. La verdad que no cabe una cucharita. Ahí está. Mira. Vamos a echarle solo una o dos de estas. Una solo porque no, una y media. Ay, las voy a echar en este botecito porque si no se me van a tirar. Se llenó. Ya vamos a revolver. No se miran casi las cositas que le he echado. Pero... ay, qué bueno que escogí azul. Me acuerdo que el Ariel era azul. Así, como amarillo. Que de este tendríamos que echar mejor una cucharadita. Primero una cucharadita. Mejor luego así. Lo vamos a remover porque no queremos que nos quede duro. Vamos a echar otra cucharada. Una cucharada finita, una mini cucharadita. Se escuchan ruidos de tela. Y ahorita porque venía mi sobrinita y le gusta muchísimo grabar conmigo, pero ya después de poder grabar conmigo, pues
Vamos a tocar esto porque luego se nos tira y haremos queque. Está algo pegajosito. Pero se está comiendo como tripas. Le estoy muy bien. Así que voy a dejar esto aquí. Le voy a echar un poco de pegamento. Aquí ven. Solo 2 cucharadas. Vamos a comenzar a revolverlo. Si quieren que haga slime más fácil sin detergente, déjenme en los comentarios. Lo voy a agarrar con las manos y comenzar a remover. Hasta aquí todavía queda un poco. Al revés. Está pegajosito. Se le están cayendo las cositas. Este es slime en mi cama. Mi cochinera en mi cama. Bueno, este slime se llama slime hecho en mi cama. No en mi cama, sí revolverlo en mi cama, no. Sí. La verdad que está muy delicioso. El Ariel huele mejor que lo hace porque lo hace. El verdad yo no había probado el Ariel casi. 1 o 2 besitos más. Veces no había probado. Aquí está mi slime, espero que les haya encantado. Si quieren que sortee un pegamento con un poco de Ariel, un bote, déjenme en los comentarios. Obvio que el Ariel, si les da un botecito más o menos así, les va a durar 1 semana, 2 semanas, porque a mí una vez me habían dado más o menos un botecito así, como a la mitad, así como tiene el agua, cuando yo todavía no sabía hacer slime, y me habían dado, yo no sabía dónde comprarlo y todas las cosas. Y pues ya con eso me puse a hacer y me duró casi 3 semanas. Sí. Me duró 2 semanas y para el día martes se me acabó. Pues aquí está este slime. Si quieren que haga otro slime con todas las cosas que tenga yo, déjenme en los comentarios. Así que bye, nos vemos pronto. Bye. Si quieren que haga un tag, déjenme en los comentarios. La verdad que este slime me encantó, pero lo que no me gusta es que se le caen las bolitas. Es que le eché, pero está súper bonito. Así que nos vemos pronto. Bye. Denle like, no les like, suscríbanse, den a sus favoritos. Bye. Bye, mis amores. Nos vemos pronto.